Dyson, allan. Parsons sy'n ei lledu hi I Gibbings. Gibbings yn troi un ffordd ar llall a'r croesad I mewn. Ac am gyfle I Will Rickard. Roi Caerfyrddin ar y blaen. Mi oedd hwnna'n groesiad hyfryd gan Bradley Gibbings I mewn i'r coridor ansicrwydd na. Pas lac yn fan'na. Mae gen Rhys Hudson le I redeg yma'n hyn. I Dinas Casnewydd. Hudson heibio I un. Mae'r bas drwyddo. Dim cam sefyll. A Gareth Hull gafodd y cyfle. Mae'r bel dal ar dir y byw. A'r ergyn dod I mewn. Gan Rhys Hudson. A Nick Jones yn arbed ar yr ail gynnig. Wel am gyfle i'r tîm cartre. Gareth Hull. Gafodd yr ergyd yn y diwedd. Gei Crydd I gyfeiriad. Rhys Hudson sy'n rheoli, a Rhys Hudson yn ergydio. Ac arbediad gwych gan Nick Jones yn isel I lawr i'w dde. Tristan Jones yn lledu hi I Caerfyrddin a'r croesad yn dod I mewn gan Jordan Vickers. Ac mae Liam Thomas sydd wedi bod yn ddistaw drwy'r gêm yn cael blaen I droed arni ac yn prodio honna heibio I Marcel Nzarora. I mewn ar gic gornel i'r postyn bella a Scott Tancock yn gwneud dim camgymeriad. A da chi'n ama I bod nhw wedi sicrhau I lle yn rhydedd rownd y cwpan bellach. Wel, mae'n pwysig iawn, mae'n pwysig I cael trwy'n y rawn nesaf, ond roedd y perfformio ddim yn ddigon dda dweud y gwir, ond mae canlyniad yn pwysig, ac felly mae clwb mewn y hat y rawn nesaf. Mae pethau pwysig cyn y gêm. Mae Cup final I Newport City, dweud y gwir, yn chwarae teg iddyn nhw. Maen nhw'n chwarae yn arbennig iawn, ond chwarae teg iddyn nhw, ond dwi'n hapus iawn cael y round nesaf. Look, overall, we can't be too disappointed. The better team won on the day, but first half, we were in a position where we did well. We came up against a team who played direct very well and wore us down, but if we took one or two of the first chances that we created, it might have been different, but overall, it's a fair result. I did think we'd be fitter than them, and they would tire quicker than us because we've got a really fit squad. And that's what happened, I think, in the end, because we are super fit. And as long as we focus on being super fit as opposed to like wanting to play football all the time, we'll win more games than we lose.